tsis yog Christmas tab sis xyoo no muaj muaj kab mob es peb hais tias cov me nyuam nyiam nyob nyiam kom txhob tuaj no na, nyiam nyob nyiam tsev no ces ib ntsis no ces ib pliag ob peb tug nyob ze ze ntawm no yuav tuaj es peb yuav noj hmo ke. Ces kuv mus yuav tau cov txiv no na, thib no yog txiv tsawb, cov no yog txiv plum na, cov plum. Ces pob no thiab, cov no yog cov me nyuam txiv maj kiab qab qab zib cia li noj. Ces ob lub no yog taub ntoo. Yuav txhij yuav txhua los me nyuam tsis tuaj ces yus noj tsis qab ces ntshe yus noj quaj noj quaj xwb. No yog maj qham. Ces cov no yog txiv maj kiab, txiv maj kiab ces cov no yog txiv Fab Kis na. Cov no txiv Fab Kis kuv tseem muab ua kua txob ntsim ib ntsis noj. Cov no txiv Fab Kis qaub qaub. Ces cov no yog txiv nkhaus taw, mango na. Cov no yog cov qaub qaub es noj los los qaub ncaug na. Yog kuv noj mas nej yuav los qaub ncaug. Ces lub no mas kuv tsis tau noj dua, lub no tsis tau noj kiag li, kuv tseem yuav los sim hnub no xwb. Sob muab phua me me nej saib yom, seb nej seb zoo cas yom. Rab riam tod, kuv muab rab riam los phua nej saib seb zoo cas tso. Lub no yog kuv yuav thawj thawj zaug xwb os, kuv tsis tau noj dua lub no, kuv phua seb zoo cas hauv. Kuv twb tsis paub tias zoo cas hauv li, kuv lam yuav xwb. Rau qhov pom ces xav tias lub no tsis tau noj dua, sim sim yuav mus seb zoo cas na. Ub, lub no txawv txawv lawm lub no na. Tsis tau noj dua lub no li thiab. Ub, zoo no na, lub no zoo no hauv na. Saib seb zoo qab cas os. Lub niag noob xwb as, noob qhuav qhuav xwb tsis mob tsi li os. Yaim lub noob xwb os tsis mob tsi li os. Noj tau tso los yog noj tas li koj. Yeej noj tau mas tab sis mas kuv yuav thawj thawj zaug xwb kuv tsis tau paub, muab phua khoob lug li no ces cov niag noob los no nyob hauv xwb na. Ces cov no mas yog peb hu ua txiv Fab Kis yom. Txiv Fab Kis los yog ib co hu ua txiv tsuag taub. Cov no mas peb yeej noj kam los. Qab qaub tiag tiag li. Koj los qaub ncaug, koj los los qaub ncaug yog. No qaub heev na. Lub no los yeej qab kawg nkaus, lub no mas cia li noj nkib nkawj xwb. Yuav los ib pliag cov me nyuam tuaj peb mam noj. Ces cov nyob deb deb ces lawv tsis tuaj lawm na, es muaj muaj kab mob ces yuav tau ntau npaum no los yus cov me nyuam ib leeg nyob qhov ces tsis tuaj ces yus zaum tsaws noj quaj xwb las. Ib pliag cov me nyuam tseem nqa mov nqa nqaij tuaj peb noj. Ua li no thaij no rau nej saib xwb os, ua tsaug.